Пачхьалкхера хьелаш тергалдечу Роспотребнадзоро халкъ коронавирусах Ӏалашдеш дина тӀедахкарш лардеш боцчу бахархошна даккхий гӀуданаш деттар ду, аьлла мехкан парламентан спикера Даудов Мухьаммада. Цо тоьшалла дарехь, ковид-19 цамгар юха а цӀеххьана сиха яржаваьлла Нохчийчохь. Шен Инстаграмерчу агӀонехь Даудовс боху, профилактикан тӀедахкарш талхош болчу наха кхерам боккху гонахарчийн могушаллина. Ишттачарна цхьа а озабезам боцуш деттар ду гӀуданаш. Иза хьакхало туьканех, кхача кечбечу, садоӀучу а меттигех. Таханенна Нохчийчохь цомгуш хиллачийн терахь кхаьчна 4609-не. Официал хаамех тоьшалла делахь, коронавирусах велла 70 стаг. Кху муьрехь дено-дено совбуьйру керлачу дархойн барамаш. Ша дийриг ма де, аьлларг де бохучух терра, Нохчийчоьнан Ӏедал лерина ду коронавирус яьржина елахь а, карара бутт болуш керлачу шеран барамаш махкахь дӀабахьа. Бакъду, коронавирусна цхьабосса ву массо а. Хан Дагестанан куьйгалхо хӀоттийначу Меликов Сергейца кӀира хьалха хааделла унна. Лоьрийн тергонехь вара иза. Ткъа хӀинца коронавирус цуьнца чӀагӀъяларца доьзна виллина дарбан хӀусаме. Оцу хьокъехь хаам бина мехкан куьйгалхочун пресс-векалто. Муьлхачу хьолехь ву тахана Меликов, пресс-векалто ца хоуьйту, амма боху, вон вац иза. Таханенна 19209 стагах хьакхаелла Дагестанехь пандеми. Велла цунах официало бахарехь 1000 герга вахархо. «Новое дело» газетин хаамца, Ӏуьнах цомгуш хиллачу дагестанхойх леш ву хӀора ткъолгӀаниг. Тахана бакъо ларъечу «Мемориал» центр болх талла цуьнан офисе яхана прокуратура. Иштта хаам бина «Мемориал» пресс-секретарь Орлова Юлияс. Коммерци лелош йоцчу хьукматийн низам лардар ду зуьйш. Орловас дийцарехь, ялх стаг кхаьчна офисе. Центр толлур ю карара бутт берзалц. Коммерцехь йоцчу организацех лаьцна долу низам арахецначарна тӀехьажархоша иттаннашкахь протоколаш хӀиттийна «Мемориална». Цунна бехке дуьллу цо интернет-ресурсашкахь ша арахьара агент хилар хоуьйтуш, иноагент йоза ца хӀоттор. Шо доладелчахьана схьа 4 миллион сом сов гӀуданаш диттина центрна. 2012-чу шарахь тӀеэцна Оьрсийчохь арахьарчу агентех долу низам. Дозанал арахьара ахча а оьцуш, политикан дахарехь дакъалоцучу хьукматашна дуьхьал арадаьккхина пачхьалкхехь лелаш ду и низам. Оьрсийчоьнан президента Путина куьг яздинчу низамо 100 000 соьме кхоччуш гӀуданаш детта иза талхийначу бахархошна. 5 миллионе кхоччуш ду ша арахьара агент хилар зорбанехь, интернетехь хоуьйтуш йоцчу цхьаьнакхетараллин туху.